Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet. Siiani oleme keskendunud tee-ehitusdisainile ja vaadanud disaini ennast ja ka selle väljavõtteid. Kui sõiduteed on valmis projekteeritud, siis on aeg liikuda edasi ja vaadata veel ühte disaini aspekti, milleks on kruntide loomine. Ehkki sõidutee disain ja kruntide disain on väga erinevat tüüpi disainid, siis sõltuvad nad ikkagi üksteisest, sest näiteks sõidutee defineerib krundi ühe serva. Teisi sõnu, ka sõidutee redigeerimine võib mõjutada kruntide olemust. Disainerile on sul tehtud ülesanne luua ühe pere elamute krundid, aga ka avalikud avatud ühisalad. Loomulikult arendaja saab oma tulu just nimelt kruntide müügi läbi. Seega võib lihtsustatult öelda, et mida rohkem krunte, seda rohkem kasumit on ta võimeline teenima. Kuid miks me siis ei tee näiteks tuhandet imetillukest krunti? Loomulikult krundi suurus määrab ära selle, mis suurusega hoone maja saab sinna peale ehitada. Aga lisaks sellele võib ka krundi minimaalset suurust defineerida juba avalik huvi ja erinevad nõuded. Seega disaineri eesmärk on küll ühelt poolt luua võimalikult palju krunte, kuid samas järgida, et need vastaksid miinimum nõuetele. Selles videos me räägime lähemalt krundi mõistest, me loome krundi objekti olemasolevatest objektidest, me loome krunte ka läbi krundi lisamise töövahendite ning mõistagi me vaatame erinevaid kruntide redigeerimisvõimalusi. Kui me räägime maa-ala planeeringus, siis maa-ala planeering kaasab muuhulgas selle soetamist ning ka selle jagamist näiteks üksikuteks tükkideks. Üsna oluline on selle maa-ala piiritlemine ja seda siis ka disaini joonistel. Lisaks sellele, kui me räägime maa-ala planeeringutest, siis me räägime üldjuhul ka ligipääsude rajamisest sellele krundile või kruntidele. Ühelt poolt võib see ligipääs olla seal juba olemasolev ehk defineeritud või siis on meie soov rajada sinna uus ligipääs. AutoCAD Civil 3D's me saamegi kasutada krundi objekti ingliskeeles parcel, et luua seaduslikke krundi piire võimalikult efektiivselt ning täpselt. Nii nagu me varasemalt oleme ka tähele pannud, siis AutoCAD Civil 3D's on paljude asjade jaoks spetsiifilised objektid, et seeläbi teostada mingid kindlad ülesanned. Seega ka krundi objekti näol on meil tegemist jällegi spetsiaalse objektiga. Ühe krundi objekti moodustavad krundi segmendid. Need krundi segmendid on lihtsad jooned või kaarjooned ja need märgivad ära ühe krundi servadest. Neid saab joonestada lihtsate töövahenditega või neid saab konverteerida olemasoleva alusgraafika põhjal. Kõik krundid või krundi objektid tuleb AutoCAD Civil 3D's siduda ühte konkreetsesse maa-alasse. Kui nad on lisatud ühe ja sama maa-ala alla, siis me paneme paika, et need krundid peavad omavahel interakteeruma. Krundi objektist me räägime ka alles siis, kui need üksikud krundi segmendid jooned moodustavad kinnise perimeetri. Seega tuleb tähele panna, et krundi objekt moodustub alles siis, kui me tagame teiste objektidega kinnise perimeetri. Seega näiteks, kui ma joonistan siia ühe kujutletava krundi, kasutan selleks sirgjooni kui krundi segmente, kui ma jätan selle avatuks, siis ei moodustu mul automaatselt krundi objekti. Samas, kui ma loon suletud perimeetri, siis moodustub mul krundi objekt. Me mainisime, et krundi objektid peavad kuuluma kindla maa-ala juurde. Seega kui me ei taha näiteks, et kaks krunti omavahel interakteeruks, siis me paigutame need erineva maa-ala alla. See kõik on hierarhiliselt näha ka Toolspace paletil, prospektopaan ja meil on siin siis Sites-sektsioon, mida me nimetame antud hetkel maa-alaks. Me näeme, et meie projektis võib eksisteerida mitu erinevat maa-ala ja seeläbi omakorda igal maa-alal on kindlad krundid, parcel. Kui need objektid kuuluvad ühe ja sama maa-ala alla, siis nad on võimelised ka omavahel interakteeruma. Me paneme ka tähele, et maa-ala alla kuuluvad ka telgjooned, alignments, seega ka telgjoone objektid, aga ka feature line objektid ning grading groups saavad mõjutada, mismoodi tekitatakse meie kruntide jaotus. Jällegi üks lihtne näide, kui meil on moodustunud krundi objekt ja seda läbib üks telgjoon, aga see telgjoon ei kuulu sama maa-ala alla, siis seda krunti ei poolitata. Kui aga see telgjoon kuulub sama maa-ala alla, site gruppi, siis poolitakse meie krunt kaheks.
krundi objekte, me saame luua kas siis olemasolevaid jooni, kaari või polujooni kaasates. Seda siis eeldusel, et need juba joonisel eksisteerivad. Seda tehnikat me kasutame üldjuhul siis, kui kruntide geomeetria on keerukam või see peab baseeruma olemasoleval graafikal. AutoCAD Civil 3D's on meil erinevaid töövahendeid, et saaksime luua krundi segmendi spetsiaalse töövahendiga. Aga lisaks sellele eksisteerivad ka meil tavapärased AutoCAD-i töövahendeid, mida me saame nende objektide juures kaasata. Seetõttu võib osutuda lihtsamaks, et me kaasamegi AutoCAD-i töövõtteid ning mitte alati AutoCAD Civil 3D töövõtteid. Olemasoleva AutoCAD-i joongraafilise objekti konverteerimine krundi segmendiks on väga lihtne. Ma valin vastava käsu riba peal, kus küsitakse seejärel minu käest jooni, kaari, ringjooni, mida ma soovin konverteerida ja seejärel sisestan lisainfo oma krundi segmendile. Juhul kui minu poolt valitud objektid lõikuvad ja moodustub suletud kujund, siis AutoCAD Civil 3D hoolitseb juba kõige eest ise. Krundi objekti loomisest saan ma ka teada nii pea, kui selle peal kuvatakse silt ning sellisel juhul see krundi objekt kuvatakse ka prospektor paanil, sites ja parcels alamsektsioonis. Teeme selle kohta ka lihtsa näite. Klikin Open ja valin faili Creating Parcels from Objects Open. Liigun seejärel riba peal Home paanile ja valin Create Design tahvlil Parcel ja Create Parcel from Objects. Ma valin minu maa-ala kõige välimise perimeet, mis on esitatud rohelise joonega. Valin seejärel ka olemasoleva sõidude perimeeter joone, mis on siin lilla tooniga. Ja vajutan Enter. Mulle kuvatakse dialoog Create Parcels from Objects. Klikin lihtsalt OK, et hetkel nõustuda vaikimisi seadetega. Ma panen tähele, et vastav ala viirutatakse ning kuvatakse ka minu krundi objekti silt. See viitabki asjaolule, et krundi objekt on loodud. Nüüd liigun Toolspace paletile. Olles prospektu paanil, ma liigun Sites gruppi, vaatan Lot Layout Parcels ja ma peaks nägema, et mul on siin üks krundi objekt nimetusega Basic 1. Võin liikuda ka Parcels sektsiooni peale ja mulle näidatakse all tabelis ka kõiki krunte antud maa-alal tabelina. Seejärel klikin joonisel ühel punastest polujoonel, teen parema kliki ja valin Select Simile. Liigun jällegi Home paanile, valin Create Design tahvlilt Parcel ja Create Parcel from Objects. Muudan ära Parcel Style kui Property ja seejärel klikin OK. Seeläbi luuakse kaks uut krunti ja mul on seda hetkel väga lihtne eristada visuaalselt, sest viirutus nendel loodud kruntidel puudub. Liigun Toolspace peale, teen Parcels peal parema klõpsu ja valin Refresh. Seejärel joonise peal valin ühe sissepääsu teejoontest, teen seejärel parema klõpsu ja valin jällegi Select Simile. Taas Home paan, Create Design tahvel, Parcel ja Create Parcel from Objects. Avanevas dialoogis klikin OK, et nõustuda vaikimisi seadetega. Toolspace ja jällegi prospektu paan ja Parcels teen parema klõpsu, valin Refresh ja ma peaks nägema jällegi uusi lisatud krunte. Kokku on neid hetkel seega 7. Kui me siiamaani kasutasime olemasolevat AutoCAD-i graafikat, et luua kruntide geomeetriat, siis alternatiivina on meil võimalik luua krunte ka krundi lisamise töövahendid kasutades. Need töövahendid ma leian Home paanil, Create Design tahvel, Parcel ja Parcel Creation Tools. Sarnas nupuriba oleme me näinud ka telgioonte ning profiilide lisamisel. Samas, kruntide lisamisel on terminoloogiat, mida varasemalt me ei ole käsitlenud. Ja lühidalt käimegi need märksõnad läbi. Kõigepealt Parcel, ehk siis krunt või ingliskeeles ka lot. Selle näol on tegemist nii-öelda kinnisasjaga. Lisaks on kasutusel mõiste pairing, mida me osalt oleme ka varasemate töövahenditena kasutanud. Mäletatavasti pairing distance töövahend. See pairing esitab meile horisontaaljoonena suuna graadides, arvestatuna põhja või lõuna kaarest ja liikudes ida või lääne poole. Seega meenutusena näiteks N25 kraadi E tähendab seda, et me vaatame põhja suunas ja seejärel pöörame ennast 25 kraadi ida poole. Seejärel on ingliskeeles mõiste right of way. Seda me mõistame kui teetelg joonest lähtuvad ning konstantse laiusega sõidutee. Lisaks sellele on mõiste front edge. Põhimõtteliselt on selle näol tegemist, kui suur osa meie krundi piirist kattub ligipääsu joonega. Mida pikem see lõik on, seda väärtuslikum üldjuhul see krunt ka on. Seejärel on mõiste setback. Tegemist on joonega, mis iseloomustab krundi piiri ja hoone vahelist kaugust. Tihtipeale me märgime krundi võtmes ära mitu erinevat nimetatud joon. Seda siis eest, külje pealt ja tagant. Mõiste easement. Tegemist on
maatükiga, mida me lubame kellegil teisel kasutada mingil kindlal eesmärgil, kuid mida see kasutaja ise ei oma. No näiteks lubame rajada teatud maa-alale mõne torustiku või kommunikatsiooni. Zoning, seda mõistet me kasutame suuremate pindade jagamisel väiksemateks, et see läbi esitada erinevad maakasutused igale soonile. Näiteks ühes soonis võib krundi suurus olla vähemalt 2 hektarit, aga see eest teises soonis võib minimaalne krundi suurus olla 1000 ruutmeetrit. Need tingimused üldjuhul seab kohalik omavalitsus. Tuleme nüüd tagasi krundi lisamise töövahendite juurde, mille me leidsime siis Parcel ja Parcel Creation Tools. Esimesed nupud töövahendid on mõeldud selleks, et luua krundi objekti geomeetriat, nii nagu AutoCADis me kasutame tavapärast line või curve käsku. Neid töövahendid me saame seetõttu kasutada uue krundi serva loomiseks või järgides mõnda olemasolevat graafikat. Teeme selle koha pealt ka lihtsa näite. Klikin Open, et avada uus lähtejoonis ja selleks on Using Select Lotline Tools Open. Riba peal, olles Home paanil, Create Design tahvlil, Parcel ja Parcel Creation Tools. Valin esimeste nuppude seast töövahendi Add Fixed Line Two Points. Kuvatakse dialog Create Parcel, vajutan OK nuppu, et nõustuda vaikimisi seadetega. Suurendan joonist Jordan Code telgjoone positsiooni 0+100 juurde. Vajutan Shift Klaffi, seejärel hiire parem klõps ja valin filtrina Endpoint. Seejärel valin kaarjoone alumise otspunkti, mis paikneb positsioonil 0+128,13. Vajutan uuesti Shift Klaffi, parem hiire klõps ja valin Perpendicula. Seejärel liigun oma maa-ala välimise perimeetrini, nii et toimuks ristumine 90 graadi all. Seeläbi olen ma loonud uue krundi objekti sissepääsu läheduses. Seda krunti kasutatakse administratiivhoone ehitamiseks. Lõpetan eelmise käsu Escape Klaffiga, valin riba pealt uuesti Parcel, Parcel Creation Tools ja valin nüüd töövahendi Draw Tangent Tangent with No Curves. Create Parcels dialoogis klikin OK, nõustuda vaikimisi seadetega, kasutades jällegi objekti punkti valiku filtrit Endpoint, ma piiritlen ära olemasoleva hoonete gruppi ja järgin siin mõõdistusjoont. Alustan põhjast ja liigun lõuna lääne poole. Olles viimase punkti valinud, valin nüüd Shift ja parem klõps, võtan Perpendicula ning liitun olemasoleva krundijoonega 90 graadise nurgaan. Vajutan Escape Klaffi 2 korda, et käsk tühistada. Sellega ma olen ära määratlenud maaomaniku krundipiiri. Avan uuesti Parcel ja Parcel Creation Tools nupupaani. Järgnevad töövahendid, mida me asume vaatama, on üsna võimekad. Ja need kuuluvad gruppi, mis võimaldavad muuta kruntide suurust. Teisisõnu, me saame nende töövahendite läbi luua märgitud maa-alale krunte teatud tingimustel, et näiteks oleks tagatud minimaalse krundi suuruse nõue. Suurust kaasavad töövahendid Layout Tools nupupaanil on järgmised. Kõigepealt Slide Line Create. Sellisel juhul ma kaasan krundi seda külge, mis paikneb paralleelselt sissepääsu teega. Swing Line Create. Sellisel juhul loon ma ühe või rohkem krundi objekti läbi joone pööramise ümber mingi punkti. Ja kui need jooned lõikuvad läheduses asuvate teiste krundi joontega, siis moodustuvadki uued krundid. Kolmas on Freeform Create. Selle läbi me saame siduda joone ühe otsa krundi segmendiga ning pikendada seda joont mingi nurga all, üldjuhul 90 graadise nurga all, kuniks see lõikub mõne teise krundi segmendiga. Vaatame neid töövahendeid ka lähemalt järgnevas näites. Klikin Open, et avada uus lähtejoonis, seekord Using the Parcel Sizing Tools Open. Home paanil Create Design tahvlil Parcel ja Parcel Creation Tools. Valin kõigepealt Slide Line Create töövahendi. Create Parcels dialoogis vajutan OK, et nõustuda vaikimisi seadetega. Ma panen tähele, et käsu rea peal palutakse mul valida krunt, mida ma soovin asuda tükeldama. Joonis alas valin ma krundi, mis kannab nimetust Property 25. Seejärel küsitakse minu käest Select Start Point on Front Edge. Liigun eelnevalt loodud krundijoone nurka, mis asub mul sissepääsu läheduses, positsioonil 0+128,13. Klikin siin punktis. Liigun seejärel hiirega lõuna-ida suunal ja ma panen tähele, et minu hiir
kiire liikumisega kuvatakse ka üks esile tõstetud joon. Minu eesmärgiks on vahetult enne 90 graadist pööret valida vastava kaarjoone otspunkt positsioonil 0+360.67. Seejärel ma panen tähele käsureal küsitakse minu käest specify angle, ehk siis nurga mõõtu. Sisestan 90, mis siis on kraadides. Ja vajutan enter. Ma panen tähele, et mulle kuvatakse krundi eelvaade minu poolt valitud lähtepunkti juures. Vajutan enter, et nõustuda eelvaatega ja see läbi luua uus krundi objekt. Hetkel väljun ma käsust escape klahviga, kuid endiselt on mul avatud parcel layout tools nupupaan. Ma valin nüüd swing line create töövahendi ja valin joonisel property 2 nimetusega krundi. Minu käest küsitakse select start point on front edge. Ma valin olemasoleva krundi ülemise otspunkti ja seejärel näen jällegi, et minu hiire liikumisele järgneb eelvaate joon. Liikudes mööda vastavat serva, ma klikin krundi vasakpoolses otspunktis. Seejärel küsitakse minu käest specify swing point ja ma valin property 2 sildi alla jääva nurgapunkti. Mulle kuvatakse loodava krundi eelvaade, mis kaasab endas ka minimaalset krundi suurus 1500 ruutmeetrit. Liigun parcel layout tools peale ja klikin riba lõpus oleval noolel. Ma näengi siin, et minu minimaalne pindala on hetkel 1500 ruutmeetrit, aga võin seda muuta ja sisestan selleks väärtuseks näiteks 4000 ruutmeetrit. Antud hetkel on tegemist keskkonnaameti nõudega vastavalt planeeringu alal ja seeläbi ma lisan selle nõude enda projekti. Vajutan enter, et vastav krundi jagamine luua. Seejärel vajutan escape klahvi, et lõpetada käsk. Nüüd valin parcel layout tools nupupaanil töövahendi freeform create. Liigun hiirega krundi property 25 juurde ja kui ma hiirega olen näiteks vastava krundi idapiiri servas, siis joonestatakse mulle eelvaade krundi jagamisest nii, et ühest servast lähtub 90 graadi all olev jagamisjoon, kuniks see lõikub selle vastas oleva krundi servaga. Liigun hiirega läänepoolsesse serva ja valin siit servas serva keskpunkti. Kasutan selleks filtrit, shift ja parem klõps, midpoint ja seejärel valin punkti. Käsu rea peal küsitakse minu käest nüüd specify lot line direction. Vajutan enter, et nõustuda 90 graadise nurgaga. See läbi olengi lisanud jälle uue krunti jagava joone. Vajutan escape klahvi, et väljuda ka parcel layout tools nupupaanil. Kui ma kuvan uuesti parcel ja parcel creation tools, siis selle nupupaani peal me leiame ühelt poolt töövahendid, mille kaudu me saame uusi krunte luua, aga ka olemasolevaid redigeerida. Olemasolevate kruntide parameetrid ma näengi just selle nupupaani lõpus oleva nupu kaudu ja seeläbi ma saan ka kaasata erinevaid nõudeid, millele peab vastama minu poolt loodav krundi objekt. Järgnevalt vaatamegi lähemalt neid üksikuid parameetreid. Kui ma klikin vastaval real, siis ma näen ka selgitavat pilti, mis kirjeldab vastavad parameetrid. Kõigepealt on minimum area, mida me eelnevalt ka kasutame. Sellega me tähistame minimaalse krundi pindala. Seejärel on minimum frontage. Seeläbi me saame defineerida sõiduteega külgneva minimaalse krundiserva pikkuse. Tegemist on jällegi ühe olulisema parameetriga kruntide jagamisel. Parameeter use minimum frontage at offset. Sellisel juhul ma luban vastavat pikkusmõõdet mõõta hoone serva juurest. Seeläbi on mul lihtsam luua suurem arv väiksemaid krunte. Frontage offset. Selle kaudu ma saangi määrata, kui kaugel peab asuma hoone krundi servast. Minimum width, see läbi ma defineerin minimaalse krundi laiuse. Minimum depth, tegemist on minimaalse kauguse parameetriga, mida mõõdetakse risti esiservaga. Use maximum depth, selle parameetri kaudu ma saan näiteks välistada väga piklike kruntide loomist ja see läbi jällegi teostada kruntide jagamist efektiivsemalt. Maximum depth, see ongi parameeter, mis määrab mulle maksimaalse krundi sügavuse. Multiple solution preference. Ma näen, et siin saan valida erinevaid alamsätteid. Kõigepealt use shortest frontage. Juhul kui näiteks lahendina on võimalikud erinevad variandi, siis valitakse lühima esiserva pikkusega krunt. Valik use smallest. Jällegi, kui mitu erinevat lahendit on võimalikud, siis valitakse variant, mis annab meile väiksema pindala. Lisaks krundi suuruse parameetritele on ka kruntide paigutamise tarvis lisaparameetrid, mis hõlbustavad kruntide korraga loomist. Esimene parameeter Automatic Layout sektsioonis on Automatic Mode. Juhul kui see on seadel on, siis luuakse kõik krundid, mis vastavad eeltäidetud nõuetele. Juhul kui see väärtus on aga off, siis ma saan iga üksiku krundi ükshaaval kinnitada ja see läbi on mul võimalik ka parameetrid vahepeal muuta.
Automatic Layout sektsioonis on ka Remainder Distribution. See määrab, mida tehakse ülejääva alaga, mis ei vasta eelnevalt täidetud tingimustele. Siin olevad valikud on kõigepealt Create Parcel from Remainder. Luuakse uus grundiobjekt, mis on väiksem kui eelseadistatud nõude. On ka valik Place Remainder in Last Parcel. Sellisel juhul lisatakse see ülejääv osa viimati loodud grundiobjektile. Seega viimane grund on suurem kui vastavad nõuded. On ka valik Redistribute Remainder. Sellisel juhul see ülejääv osa jagatakse ära kõikide gruntide vahel. Seega kõik grundid on suuremad kui seadistatud nõuded. Teeme taas ühe lihtsa näite, et erinevaid tegevusi jällegi harjutada. Klikin Open, et avada uus lähtejoonis. Seekord valin faili Using Parcel Sizing Parameters Open. Liigun Home paanile Create Design, tahvlil Parcel ja Parcel Creation Tools. Esmalt seadistan Automatic Layout, Automatic Mode on väärtusele. Valin seejärel töövahendi Slide Line Create, dialogis Create Parcels, nõustun vaikimisi sätetega, klikin OK. Ja kui käsurea peal küsitakse grunti, mida ma soovin jagada, valin grundi nimetusega Property 30. Nüüd küsitakse minu käest Select Start Point on Front Edge. Liigun hiirega Jordan Court sõidude ülemisse otsa. Ja valin siit vasakpoolse ligipääsu serva otspunkti. Seejärel liikudes hiirega alla poole, pööran Madison Lane sõidude peale, liigun hiirega edasi, seejärel teen nii-öelda pöörde Madison Lane peal ning Madison Lane ja Logan Court sõiduteede ristumispunktis teen kliki. Kui peaks juhtuma, et see eelvaate joon näiteks ei liigu hiirega kaasa, siis on mõistlik uuesti liikuda lähtepunkti juurde ja alustada otsast peale. Käsurea peal küsitakse minu käest nüüd Specify Angle. Vajutan Enter. Mulle kuvatakse gruntide jagamise eelvaade. Liigun nüüd Parcel Layout Tools nupupaanile ning sisestan Minimum Area reale ruutmeetrid 1350. Ma panen tähele, et see läbi mõistagi minu gruntide arv suureneb. Muudan ka järgnevaid parameetreid. Minimum Frontage 30 asemel 35 meetrit ning Frontage Offset sisestan 8 meetrit. Automatic Layout sektsioonis Remainder Distribution valin Redistribute Remainder Multiple Solution Preference. Kontrollin, et siin oleks valitud Use Smallest Area. Seejärel vajutan Enter, et nõustuda lahendiga ning vajutan Escape klahvi, et väljuda töövahendist ning sulgeda ka nupupaan. Nii nagu ka eelneval, on ka gruntide juures oluline, et me saaksime neid redigeerida. AutoCAD Civil 3D pakub grundiobjektide juures kolme erinevat võimalust, kuidas grundigeomeetriat redigeerida. Ühelt poolt on selleks objektipunktid, ingliskeeles scripts, seejärel on ka töövahendid Edit Geometry ning lisaks on ka juba meile tuttav Parcel Layout Tools nupupaan. Esmalt keskendume objektipunkti põhisele redigeerimisele. Graafiliselt on ühe grundiobjekti redigeerimine läbi objektipunkti üsna lihtne. No seda näiteks võrrelduna telgjoonte või profiilidega. Sest kui ma valin ühe grundi objekti, siis selle valimisel kuvatakse mulle standardne objektipunkt, mis on siis sinist värvi, ja võimaldab see grunti nihutada mis tahes suunas ilma piiranguteta. Teiselt poolt on mul võimalik valida ka grundi segment. Segmendi juures ma näen rombi kujulist objektipunkti. Selle objektipunkti nihutamisel ma panen tähele, et ma liigun mööda sellega külgnevaid teisi grundijooni, kus juures säilitatakse ka seda nurka, mis hetkel on olemas. Teeme ühe konkreetsema näite. Klikin Open ja valin joonise Editing Parcels using Crips. Suurendan joonisel asukohta, kus ma näen grunti nimetusega Property 28. Valin selle grundi põhjapoolse grundiserva ja ma panen tähele, et mõlemas otsas on nelinurga kujuline objektipunkt. Ma valin idapoolse ehk siis parempoolse objektipunkti ja liigun hiirega mööda joonise ala. Ma panen tähele, et ma saan seda nihutada mis tahes punkti. Vajutan alla Shift klahvi, teen seejärel hiirega parema klõpsu ja valin filtrina Nearest. Seejärel valin maala parempoolse serva pealt uue punkti. Ma peaksin tähele panema, et minu grundi pindala uuendatakse. Vajutan Escape klahvi, et objekti valik tühistada ning nüüd võtan selle sama grundi lõunapoolse joone. Paneme tähele, et sellel joonel on ainult üks objektipunkt, mis on siis rombi või teemandi kui. Klikin sellel objektipunktil ning kui ma liigun näiteks sellega põhjapoole, kus minu grundiserv pöörab, siis ma panen tähele, et püütakse alati alles hoida nurka 90 kraadi, mis eksisteerib ka algselt. Valin uue asukoha ja jällegi minu grundiserv
krundi pindala uuendatakse. Kui ma peaksin aga soovima krundi segmente servasid redigeerida, siis olles valinud krundi, saan ma riba peal klikkida Edit Geometry nupul. Seejärel ma näen ka tahvlit Edit Geometry ja siit alt ma leian terve rea nuppe. Kõigepealt Insert PI. Seeläbi saan ma lisada ühe lisapunkti olemasolevale krundi joonele. Delete PI. Seeläbi saan ma eemaldada krundi joonel ühe punkti. Töövahend Break võimaldab mul tekitada krundi joone sisse auk. Trim võimaldab mul lühendada krundi joon kaasates mõnda muud olemasolevat geomeetriat. Join võimaldab mul kaks krundi segmenti liita üheks. Reverse võimaldab mul muuta krundi joone suunda. Edit Curve võimaldab mul redigeerida segmendi raadiust. Fillet võimaldab mul krundi nurgapunkti asendada kaarjoonega kaasates eelneva nurgapunkti puutejoonte lõikepunktina. Fit Curve asendab nurgal olevad segmendid krundi kaarjoone segmendiga. Stepped Offset on sarnane AutoCAD-i offset käsule. Erinevuseks on, et minu käest küsitakse ka kõrgust, elevation. Tulemuseks on polujoon ning mitte krundi segment. Me kasutame järgnevas näites ka mõnda graafilist redigeerimise töövahendi. Avan uue lähtejoonise, open, ning valin editing parcels using edit commands, open. Suurendan joonist olemasoleva talu juurde ja ma peaksin siin nägema ühte väikest kolmnurkset krunti, nimetusega property 26. See krundi objekt lisati siis, kui ma tegin krundi mõõdistusjoont järgides. Valin krundi property 26 ja seejärel kontrollin, et ma näeksin riba peal ka edit geometry tahvli. Kui ei näe, siis klikin eelnevalt edit geometry nupul. Seejärel klikin töövahendil trim käsurea peal. Ma näen, et peaksin valima lõigatavad servad cutting edges suurem vajadusel joonist ja valin krundi selle serva, mis järgib mõõdistusjoon. Vajutan enter. Nüüd küsitakse minu käest select objects to trim. Valin selle väikse krundi vasakpoolse joone. Sellega ma kaotan ära krundi nimetusega property 26 ning krundi property 27 pindala veidi suurene. Vajutan enter, et tühistada käsk. Seejärel liigun alla poole ja valin krundi property 7. Edit geometry nupupaanil. Valin töövahendi edit curve. Valin kaarjoone, mis jääb property 7 alla ossa. Kuvatakse dialog edit feature line curve. Sisestan uueks raadiuseks 85 ning vajutan OK. Seeläbi uuendatakse ka minu krundi objekti ning ka pindala muutub. Vajutan escape klappi, et käsk ning objekti valik tühistada. Ma panin tähele, et kui ma kasutasin edit curve töövahendit, siis kuvatakse mulle dialog nimetusega edit feature line curve ning mitte parcel segment. Tegelikult krundi segmendi joon ja mõõdistusjoon on oma olemuselt väga sarnased ja seetõttu me saamegi feature line töövahendeid kasutada ka krundi segmentide juures. Veelgi enam, kõik töövahendid, mis on leitavad edit geometry tahvlil, töötavad ka mõõdistusjoontega. Liigun nüüd veidi veelgi alla poole, et näha krundi property 2. Ma panen tähele, et siin vasakus servas on krundil väga väike laius ja seetõttu on see praktiliselt kasutamatu. Ma valin krundi property 2 põhjapoolse segmendi ja seejärel riba peal edit geometry tahvlil klikin delete PI. Seejärel klikin läänepoolse kolmnurga peal, et eemaldada sellest punktist PI punkt. Vajutan escape klahvi, et käsk lõpetada. Valin uuesti põhjapoolse krundi segmendi, klikin kõige läänepoolsemal objekti punktil ning seon selle ära siin olemasoleva ringjoone keskpunktiga. Kasutan shift parem klõps ja filter center ja seejärel nihutan punkti ringjoone keskpunkti. Sellega olen ühtlasi ka krundi geomeetriat oluliselt parandanud. Viimase redigeerimise võimalusena me vaatame seda sama nupupaani, mida kasutasime krundi objektide loomisel. Tegemist on kõige võimekama redigeerimise töövahendite asukohaga ning see kaasab ühelt poolt neid samasid töövahendeid, mida me eelnevalt kasutasime edit geometry tahvli näol, nagu näiteks insert PI ja delete PI. Samas ma leian siit ka võimaluse krundi objektide redigeerimiseks, slide line edit ja swing line edit. Need redigeerimise töövahendid on üsna sarnased vastavale loomise töövahendile, kuid selle asemel, et need hakkavad looma uusi krundi jooni, nad hoopis nihutavad või pööravad olemasolevaid krundi jooni, et tekiks vastavus näiteks pindala osas. Lisaks sellele leian ka töövahendeid, mille abil ma saan krundi objekte liita üheks ning jällegi ka lahutada dissolve. Töövahendite katsetamiseks me teeme jällegi uue näite. Klikin open, et avada uus lähtejoonis. Seekord editing parcels using the layout tools. Open. Suurendan krundi property 28 juurde, valin selle sildi ja seejärel klikin riba peal parcel
Universal Layout Tools. Riba lõpus vajutan allapoole suunatud noolel, et näha parameetreid ja sisestan minimaalse pindalana 2000 ruutmeetrit. Seejärel valin töövahendi Slide Line Edit Create Parcels Layout dialoogis, vajutan OK, nõustun vaikimisi valikutega. Käsu rea peal palutakse mul valida nüüd krundi joon, mida soovin redigeerida ja hetkel valin selleks krundi lõunapoolse joone. Seejärel ma näen käsurea peal, et ma peaksin valima krundi, mida soovin redigeerida. Ma klikin krundi Property 28 ala sees. Nüüd küsitakse minu käest Select Start Point on Front Edge. Property 28 perimeeter joonel ma klikin ülal vasakus nurgapunktis. Liigun seejärel hiirega alla poole ning klikin umbes positsioonil 0+210. Seejärel käsurea peal palutakse mul määrata nurk, vajutan Enter. Ma peaksin nägema eelvaadet suurendatud krundist. Vajutan veel kord Enter, et nõustuda sellega. Vajutan Escape, et käsust väljuda. Valin seejärel krundi nimetusega Property 27 ja riba peal klikin Parcel Layout Tools. Valin töövahendi Parcel Union. Käsurea peal küsitakse minu käest Select Destination Parcel. Valin Property 3 krundi sildi ning ma panen tähele, et krund nimetusega 27 kaob ning Property 3 pindala uuendatakse. Uuesti Parcel Layout Tools ja valin nüüd töövahendi Dissolve Parcel Union. Valin Property 3 krundisildi ja ma panen tähele, et luuakse kaks uut krunti, mis asendavad esialgseid nimetustega Property 3 ja Property 27. Vajutan Escape klahvi, et väljuda töövahendis. Selles videos me õppisime, kuidas luua krundiobjekte olemasolevast geomeetriast või siis täitsa nullist, kasutades selleks spetsiaalseid krundi loomise töövahendeid. Lisaks me vaatasime ka krundi parameetreid selleks, et paika panna erinevad kriteeriumid ja seeläbi lihtsustada kruntide automaatset disaini lisamist. Me tutvusime ka erinevate redigeerimise võtetega, kuidas olemasolevaid krunte saab muuta selleks, et oleks tagatud projekti lähtetingimused.